Malawi Today. Lolemba tsiku lomwe kampeni ikutseguliridwa kwa chakwe official campaign period yomwe amekino amanena kunena kuti apa kono yokopa zinazo zongochitika kuti background imene palili ndetoona kuti kuli zotani style yomwe abwera nayo achakwera ya campaign njotani style ya ku DPP yapita muthalika ndiyotani komanso kuti kodi atupere muluzi akuti aima aima okha chabwino akuti anthu munene tapita ku MCP akukana zimene apangasongana mblanda ati musaike maonkamwa kuti ena osusa boma amene akufuna kuti akuadamizira nkhani chabwino mafalisa nkhani zabodza ati iwowo pa chisankho chobwera chakatenga ma nomination paper ndipo aima pa chisankhochi akutero mukulankhula kwawo tetoona style ya PP akakhala mayi ndi misonkhano dai yampakaleka kuti tiwerengese ndi ngati pofika lero amene angaturumuse wina ndi mayi Joyce Banda komanso anankhuma chifukwa anthu awiri amene wawa si anthu aphokoso pa social media koma ndi background iwo amangulowa mooneka kulowamo ndi kampeni akuikhazikitsa Lolemba likubwerayi kunena kuti tatsala tikatero tizitatsani miyezi iwiri kuti tikavote pa 16 jadi September koma tipemphe kuti ikhale nyengo ya mtendere komanso fundo zathu zikhale pa manifesto omwe tikukalankhula omwe tikukanena osanena kapena kunyoza munthu izo ndizosaloledwa ndizoti chani osati makamba zanzano akamba zanzano woruna kampeni mudzapanga chani kodi kuno kumwaza mudzapangira anthu chani kodi kuchita dzulu mudzapangira anthu chani ndezi kuyamba ndithu tipange zinthu madongosolo osatengeka kwambiri kupita ku kampeni kusonkhano kunyamuka nthawi ino kubwera nthawi ino osati kumanja muziso wakolowera kukada kufika mpaka na 7 ukosana adali kusonkhano wa shadow kana muzimiza magale motosa zwika bwino ndikwere nawo muzipita kuti kena wakakuthamangisa kubanja yako basi umamuna amene oyipa mabalasa banja ni ndali ifeso abambo kumabalasa banja ni ndali osatengeka kwambiri osazipatikiza kwambiri osakomedwa kwa kwambiri osati kuirumikiza misonkhano miezi yose ibakomosa fika kuda walena anana samakonani kakatoka wachimalichi wachimalichi munaona kaza wapanga zvezo ashadwe penda mapesa sana akupuma koma iwe basi kuli basi tufune zabwino zonse nthawi imeneyi komanso mwezi wa Julayi ndomweno titaone kunena kuti kodi achakwera akuyenda ni ndani akunyamula uti apita muthalika akutenga uti kapena alliance nditi tiyambepo nkhani zathu zimene bwana nazo lero Bampanda ndizozoti nkhani ku court koma mwina mungofotokoza chabe zikuyenda motani mlandu wa Mumba sitikamba kwambiri nkhani ili ku court paja vitumbiko Mumba adatengera chipani cha Malawi Congress Party nkhani ikukhuza ku Zimba Central mene zidachitikira ma primaries omwe wosadakhutitsidwa ndi ndondomeko zimenezo ndi loya wawo Khumbo Soko ndi modzi mwa maloya amene alanzero amene akuyimira vitumbiko Mumba pa nkhani imeneyi adathambitsa ndi mafunso mboni zina zakuchipaniko zambiri tidzalankhula mlanduka chigamulo chilipo lachiwiri ndeti dzafotokoza china chilichonse zayenda bwanji komano ndokuti mboni zonse zomwe zinaperekera mbali ya Mumba amene omwe ali amakomiti kumeneku anawso anena kuti nkhani imeneyi popereka mboni wawo ma-delegates amene alipo ndachilendo kwa iwo sakuwadziwa bwino adachita kuumirizidwa kuti asaine ndeno tifotokoza ndondomeko yake mmene zayendera mmene zakhalira tikamva chigamulo lachiwiri likubwerali Chimulirenji Wimila ngati independent zukhala bwanji sana Chimulirenji adzonzi akumphepo zinayi Everton Chimulirenji anakhala kuti vice president inde sovano adazizimutsa gulu 2019 anthu ku DPP kuja kuti apita atenga ine anazazana mukomesa kuti imene atitengera momuno afati president anyamuka okhako chigarizo apangira muno akunyamulani momuno anthu anabweramo anatufika thukoloko akhale kuti apita akulowa anthu mmene ngati afaza sakala akuluakulu pa jina lekona
ide onjezedwayo koma faja mene koti mlandu wa chisankho daendera chabwino dachoka pa mpando wa vice president funetsa fune anakhabe vice president Chimulirenji but sizo wana panga ena adziko la iya ndali mwali momwe ana mwana adapita peka vice president ndipo history moilimo ngakhale sitingacho from vice president malingana ndimene chigamulo chidakhalira ndi mmene zidakhalira koma ndi munthu wakuti sadapange matukutuku aliyense atachoka paja adakakhala phenko wapanga zake samalimbana ndi munthu sanalimbana ndi munthu ndiosiyana ndi anthu andale ambiri sadakwiye sadanyenyale moyo wawo mata umayenda iwowa ngakunchewu northwest chabwino ndiye kumene kudachitika ma primaries amapikisana nda Jenas ausa chipani cha DPP ndiye kumene kuja Chimulirenji ndi madawina pa primaries iwo chabwino komana akuti mwezi wa Mei adalandira foni kunena kuti zotsatira zijatambata zimitsakaye chifukwa mmodzi amapikisana nawo adandaula dali chipani chanena kuti tikapangenso majani ma primaries kungofikira pamenepo iwo adapita ku court kukatenga chani chiletso koma akudikira kuti kodi mbali zonse zikumane mbali yawo ya Chimulirenji Chimulirenji adzodzi ndi mbali ya ku DPP ku adamva kuti ma officials ena apanga indozi munthu wina kuti ndamakakhale MP wa chipani cha DPP kusiya iwo adawinawo kuphwanya injection ija komanso kwalakwira adzozi ku DPP adzozi ndi munthu amene sayambana ndi munthu adzozi ndi munthu amene sapanga za munthu adzozi alibe kuyerekedwa adawina kale munthu amachikonda chipani chichi maona pakati panthu alimbira na president apanga matukutuku ufuna president iwo adakhala vice president koma adakhala nungotsote ndikhale apo komane zizi zimayipitsa chipani sizidayende bwino munthu amene asankhidwe ndi masapota ndikumuchotsa ndikubweretsa wina amene sadasankhidwe ndi masapota mapeto ake adzapeza kuti akuwina ndi munthu wina wadera ukuku kunchewu northwest mupeza kuti Mavoti akugawana akupereka kwa munthu wina kuti awine mapandula Dawidi tu kumene sizikuyenda zipani zokhazo timakamba zako zimba central ziji zokhazo kuzikhazo tamakhala anthu ena ake ku chipani kucha amene anapangakale ma decisions anzawo kuti atenge maudindo iwo ali ndi masomphenya kuti anthu ena ake akuwaopa anthu ngati atiwo uyu asakhale apa uyu amathandiza chipani koma alibe molalo amene ali ndi molalo ndi uyu amene athamira kuti akukonda chifukwa chisankhochi chikatha nkhani idapite ndi parliament amene atakhala majority ku parliament ndi ndani ndi chipani chomwe chimakhala ndi mphamvu zinazinso anthu akungotani sakuziona kusogolo maona ndi mmene zateremu nzakuti ku chipani cha DPP adayika malamulo onena kuti munthu amadali wa chipani ichi akungoyima pa yekha ameneyo si wa chipaniso cha DPP ndekuti automatically adzonzi Chimulirenji ndekuti sakhala so member wa chipani cha DPP koma iwo sadatuluke koma malamulo ndithu mbanda ndathokoza 2 minutes tinyadire kuti abusa athu akatamuka 2 minutes atiyayi nkhani nsiri choncho zutani kodi nkhanizi za nifi komanso abusa pa 5 July kunali mapemphero oti dziko lino latha zaka 61 timapempherera chauta kumuyamika kuyika dziko lino m'manja mwa chauta ku BICC kulilongwe ndeno alangiza president adathokoza president kuthokozana president kuti azibusa 3500 ndomwe alandira apanga benefit ndi ngongole kwana 8.3 billion kunjoka kubungwira nifi ndabusa enaso atutumuka umati ukafunsa kuti walandira ndani ine sinalandira kuti abusa father a bishop akuti a pastor a prophet akuti mwalandira nawo ati ine sindikuziziwa sinalandire zikoza khala kuti ndizona kuti potabusa wanga mbiri koma mwina afikira ini nthawi ya ndale iyi nthawi ya kampeni amayamba kaye amene akuona kuti kodi amene adzilalikira uthenga wawo waiwo amene akafikisa uthenga wa ndani kodi si zolakwika abusa kulandira ngongole ya nifi ayi nawonso ndi Malawi nawonso ndi anthu mavuto omwe tikumana nawo ife nawonso amakumana nawo omwewo komanso nifi yomendesedwa ndi misonkho ya ife Malawi ndipo palibe chovuta kuti abusa apatsidwa ngongole komba ngati
njirake ili yabwino isakhale yokuti ndiyofuna kungwapatsa anthu okha amene akuona kuti awa ndi anthu achipani kuti atipangire kampeni. Azibusa onse akuvutika mdziko muno, azibusa onse akuona mavuto ofanana mdziko muno, azibusa onse amafunanso business kupatula pamene paja sangadalire nkhosa zokha chifukwa nkhosa zija nazonso zili mavuto. Komano tipemphe kuti ndondomeko yake ikhale yokomera mbusa wina aliyense, shehe wina aliyense, na yeso ati upanga access ngongoleyo isangokhala yazibusa ochepa amene ali wokomera nthawi ino ya kampeni kuti azilalikira za uthenga wabwino amene apatsa chani apatsa ngongole. Komanso kupatula amene kuliso achinyamata ambiri amene agubira, amene alemba ma business proposal abwino koma sanapatsidwe ngongole, amene ali ndi zoyenderera olo zonse kuti ine chikole changa ndichi fana ambiri tadandaula nkhani ya nifi. Koma zikuoneka ngati pakati panapanga prioritize mwina amene akuoneka kuti akukomerako kapena kulankhulako zabwino za anthu ena ake zisamatero. Ngongole iyi ndi Amalawi wonse ifikire kwa anthu ngongole yabwino kwambiri ifanye kuti kachongola dzanja kake ndikochepa, ma conditions orupezere ngongole iyi ngochepa, ngokhala pa gulu oloweka, koma ena aesesa pakana atopa. Kodi amene aja muwapatsaliti mwathandiza banji anthu opanga du business yeni anthu ocha amayi akungofuna mwina 100,000 yokha koma afika potopa nkungozisiyano kenaka zisamatero. Mwathandiza abusa amenewa athandiza abusa ena, athandiza sino machehena, komanso amene simudapatsewa apatseni koni nawonso aone populumukira. Malawi yu akutenthera anthu onse sakuona kuti uyu ni mbusa, uyu ndi shehe, amadya cha sidi, kudaba amene akuitanisira sidi kuti inkhani yache nditi ati ndi njala kwawo afuna fizi ya mana mwina taperekani kwa wina lese mwina asiya manga demand sidi yochuka mwina ingapena nkhosa zivumeko asiya kumabwera kwatu 12 koloko kana kuzala likirafuna kudya nawo zonadi chabwino ndiyeno ikhale zokomera onse zikhale ndondomeko zabwino ndithu kuti abusa onse komanso Malawi onse amene sanalandire muwapatseko ngongoleyi. Chabwino timalize ndi ku Kenya president wa apolisi kuti aziombera miyendo anthu amene achita zionetsero. Ku Kenya kwakhala kuchitika zionetsero. Kubachitika chaka chatha nde anthu atipokondera kuti patha chaka chimodzi chitekezo zimenezo pokumbukira mizimu ya anthu omwe anaphedwa nthawi imeneyo kwambikaso zionetsero zina. Nde zionetsero zija zachoka pa zionetsero zafika nopo Kuba katundu wa anthu osalakwa. Zionetsero sizolakwika pa ufulu wa munthu komanso malamulo ambiri mulamuliro wa democracy. Koma zionetsero zija zimachitika mwamtendere. Pali zionetsero zoti mwanyamula kalata makasiya komwe mukufuna ndikubwerera. Kapena zionetsero zina anthu amene kuti pano pati khapo 24 hours tidzingoyimba ndikumavina pano sitichoka. Nde mkatikati ena amanyamuka ndomakachola masitolo anzawo mudzina la zionetsero za mtenderezi. Amene achomwe amaba ma business anthu osalakwa oti nawo sakuvutika nawo amaphwanya gamoto oti nayenso munthu yakuvutika nawo siyaboma siyachani mmaganizo operewera kumona ngati kuti ndekuti atamve kupweteka ndi president wa ku Kenya ndi president wa ayi amakhala kuti ndimananga kuti zionetsero mukamphwanyira nzanu osalakwa business amavutika yekha boma silipereka kalikonse insurance silipereka kalikonse. Ndifuna ku Kenyako kukula kwa zionetsero nozo kuti zachoka pa mtendere paja anthu amba kumakalowa mastolo kumakaphwanya katundu wanzawo ndikumatenga. Nde president William Ruto anauza polisi kunena kuti anthu amusamaphe mudzingo waombera miyendo. Mukamombera mwendo tengereni kuchipatala mukatengera kuchipatala kachira apite ku court chifukwa ameneyo ni mbava Wakuba. Fa munthu apanga zionetsero za mtendere sakaphwanya sitolo ya zake. Kwa munthu amene akuphwanya sitolo ya zake muzina la zionetsero imene yoyo ndi mbava Wakuba. Chifukwa ufulu wa zionetsero ndakambaka kuti ulipo m'malamulo a democracy komanso pa ufulu wa chibadwire komanso matchato osiyanasiyana amene asayina United Nations ga human rights chachani zilipo. So chionetsero chimakhala kuti mwapempha kupatsani chilolezo ndipo mwanyamuka mwakasiya zofuna zanu kapena mwauza aboma kuti ife tikhala pano mpaka na 30 days. Palibe amene akunyamuka kukaphwanya chinthu cha zake. Amene akaphwanya chinthu cha zake amene yoyo ndi Wakuba. Amene yoyo ndekuti akulakwitsa. That's why ku Kenyako akunena kuti anthu amenewo suti muape
koma ombereni mwendo chabwino ndi apembe tibati Ndizodabwitsa force Ndizodabwitsa force yawo ku Kenya ko ndi malamulo ndikamba za ku Kenya pa ndewe inaje andipange miskoti ndikukamba za ku Kenya paja ulathala kama mvera zikhada amavera zikhada ndikamba zomwe akamba president wa Kenya nimene zinthu ziya asa upangirira miskoti fande maona magwisidwa chito mosiyana rwabale ali komano zimawawa ndizerezo kunena kuti timaonongerana business tokatoka zinazo sokonezera nazo amene president wa dziko limenelo kapena boma la dziko limenelo siri abwezaso samva china chilichonse ku Africa kwachulukira chino muziona amene amapangira zonetsero maiko anzatu amakhala kuti mupeza kuti ku Argentina kuchitika zinthu mwina kwa mwezi wa Thunthu ku South Korea kafuna president wawo achoke kunachitika for over a month sumunaone story sekuti ikuphwanyika apo kupita ngokhamu studio munja mongo yimba kuyatsa magetsi machani mongo yimba mpaka na president general anapangalizayi ndikupanga soje sango nimene zonetsero zimakhalira kunyamuka mwamtendere kukasiya mwamtendere mabwerera komano amene akuchita zimene zizi ku Kenya kufaka kuti aombereni mimi Donald Trump naita na mapresident na ku Africa inde kuna president na ku Liberia akula kupanda Donald Trump anasidira chizungu chacho chizungu chimene bala anafusa unaphunzira kuti Trump ndemutakumana ndi wathu chakwera muri English tunekezere momwepo kuti muri English zinazo sala kule koma muri English Trump mungapengeto Chapwino,